Good morning, everyone. Good afternoon. Good evening. Good day to everyone. Anytime you come across this video, my name na Evangelist Sister Evelyn. Wetin me dey think, wetin I dey reason, I don think am sotey, think am sotey, come make I voice am out. And you wey dey there wey dey listen to me so, wey go reason with me, na God na him go bless you. You understand me? Na God na him go bless you. Because the time wey me dey grow dey come, if you even mention our king name, if I even mention am, my mama and my papa go tell me say make I remove my leg for ground. But nowadays, no be so again. Some people go cook soup, dem go use am take baff. But my mama, e teach me well well say if dem cook soup, dem go use am take eat. Dem go eat the soup. Dem no dey use am dey baff. But nowadays, some people go cook soup, dem go use am take baff. Why? That one na number one. You see king, king no be the one wey be say you talk to anyhow. Because God don already say he go be that king and he go be that king. So we give king respect. When you see our Lord Jesus Christ, you meet king, you give am respect. And people wey be say sabi give king respect, na God go bless all of una. But people wey be say e go dey there, e go be say, you know, e go cook soup, you use am take baff. Ah, as you cook that soup, use am take baff. As that soup dey hot, na so e go say e hot your body. So wetin me wan talk about today be say, e get matter wey dey for ground well well, wey be say me and you, we go iron together. Person wey be say go help me iron this matter, na God go bless you. Abeg, as you dey watch me so, I no go take too much of your time. You see this Boko Haram, this Boko Haram killing our brothers and sisters. You understand? All those weapons wey dem hold, wey dem dey kill, na small thing, dem be rats. Why me say dem be rats? Because me don see the power of God. I don see the power of God. That make me dey talk say dem be rats. But if you no see the power of God, you know say dem get power. But dem no get any power. Dem be rats. As you dey watch me so, if you know say worm dey eat food for your belle, ah, help me dey share this video because e get wetin I wan talk. Very, very important. Very, very important. Because enough is enough for the wise. If death never kill person mama, person no know say death dey, e dey exist. If death never kill person papa, person no know say death dey exist. I pray may we live long in Jesus' name. Amen. You see all those our fellow brother, all those our fellow sister wey dem dey kill, dem fit help us tomorrow. We still fit help them. Now, now, sin don jabrata, starting from somebody wey be say go cook soup, use am take dey rub, dey insult our king, our Oba. You see where that evil dey come, dey flow dey come. So all those things must stop. How e go take stop? Na me carry come so. As you dey watch me so, you know, I need 30 people wey be say we go enter fasting and prayer for good 30 days. All those weapons wey be say all those Boko Haram hold, ah, dem be rats. Dem be rats. I dey tell you. Dem be rats. You understand? Dem be rats. Dem no fit do anything. So na that one I will take fit stop am, because evil e don too much. How we go take open our eye make our brothers and sisters, make dem just dey die like that? We We go just open our eye, our sister, our brother, dem go just dey enter one chance. Enough is enough now. Through fasting and prayer today, huh? We go fit. You understand? We go fit. We go fit defeat them. You are hearing me? Through fasting and prayer today, we go fit. Because e get some people today wey be say e no go even fit do fasting 12 to 12. Which kind life do all those people dey? Huh? 12 to 12 kpakpa, you no fit do am, talk less of dry fasting. Huh? You go in the morning, day never break, you go hammer, hammer rice. Day never still break, you carry plate of eba, you hammer am. If you dey stay for Europe, you carry plate of puree, you hammer am. You put all the meat wey be say dey for this world, you begin to hammer am. When you wan step am down, you go step am down with gouda. When your brothers and sisters, dem dey die outside there. When death never reach person, e never reach person family body, you no know say death dey exist. E dey exist. So make we shine our eye well well. Make we shine our eye. We dey say Christian, Christian, Christian. Na all these things Christians must do. Okay, you see say person wey be say cold dey catch for outside, and you get two jackets, give am that jacket, or even though na one na you get, make you give am. Na that one na that person dey enter heaven. You say Christian, Christians. Make all Christians today, make we unite together, because the devil dem dey laugh. The devil dem dey laugh. Make we wake up for our sleep. Make we change our prayer today. All those barbers, all those evil, evil barbers wey dey take dey barbers Christians today, make e stop in the name of Jesus Christ. Make e stop. Make e stop in the name of Jesus. You understand me? Make e stop in Jesus' name. Make fire, make e enter their midst. Make we do this fasting and prayer. Abeg, if you see this video, help me share am. And you wey share am, beg. If you know say you wan enter fasting and prayer, you know, make you call me. From next month, make we start am. 30 people. Make you see say all these things no stop. 6 to 6. 6 to 6, fasting and prayer. 6 to 6 fasting and prayer. Na we wan do. But all this Boko Haram make dem take stop. You go come see say that sister dey say, "Hey, hey, e enter one chance o, e enter one chance." If na your brother nko, if na your sister also nko, how you go feel? How you go feel? You wey dey watch me so. If na your brother, if na your sister, na enter one chance, dem come call you say your brother and sister dey enter one chance. How you go feel? My God say, "Love your neighbor as yourself today." Where we dey? So make we unite together today. Who see this video? I need 30 people, 30, 15 men, 30 men. Wey we go enter fasting and prayer. If you wan find me, find me for, that is my Facebook name na, Evangelist. Evangelist Philip. Find me there, you will see me there. You will get all my details there. Say yes o, you wan join o, yes o, you wan join o. You see say God go mark am from heaven. Na small thing na e go make person take enter heaven, and na small thing na e go still make am wey be say person go still enter hell. You ready to go to hell, or na heaven na we dey go? Christians, Christians, you know, all the evil ones, dem dey happy say Christian, dem dey die like chicken. No, let's say no to those devil. Let's say no. Enough is enough for the wise. So let us wear the armor of God today. You understand me? All those weapons wey dem hold, huh? E no work. No be person na carry gun, you wan shoot person, the gun no work. No be the power of God. So I know say power of God e dey exist. Na make me dey talk am so. So make we wear the armor of God today. Make e be say those gun wey dem go face for Christian, dem go face am. Dem go face am for their self. Dem go die like chicken. Abeg, if you come across this video, brother, sister, make you dey share am. Abeg, you wey wan share am, I use God beg you, make you inbox me, make you just call me so that make we do am together. I ready. Yes, God go give us power wey be say we go take really do am. You go see say Boko Haram go stop. You go see say all those gun wey dem dey hold, e go stop. Dem use am dey kill their mama, dem use am dey kill their papa. In Jesus Christ name, amen.